đây đồng bay kia một kia thì chạy đi là đồng bay giang tiên thì đi sập bay kẹt ra đây chắc bông dần là không được động chân tôi thấy ban bên to và cả na quân chắc còn chưa được đẹp tao bỏ trái nơi sẽ khô dần là không được động chân ກະນັ້ນຈັ່ງໃດບາດການອນຸຍາດໄປລະກູຈັ່ງຈະສົມຄັບຝ່າຍຄົມຂອງພະລະປະນາໄຕໄດ້ໄດ້ກະລົກສົມກາງຝ່າຍຄົມຄົມຈັ່ງອອກຕາໄດ້ໄດ້ກະລົກສະຫຼັດໄດ້ກາງໄຊລະສົມຄັບຝ່າຍຄົມຄົມລະກູຈັ່ງໄດ້ໄດ້ກະລົກສົມກາງປະນາປະນາໄດ້ກະລົກສົມຄັບຝ່າຍຄົມຄົມຈັ່ງອອກຕາໄດ້ໄດ້ກະລົກສະຫຼັດໄດ້ກາງໄຊ ได้เช่นมาเมียการงานปีลกครูเช่นประชาชนโจรวมในกองบรรพบุรุษใต้ให้คนเจ็บใต้ก็ตาสัญญาคนเอกมาคนเจ็บใต้หายคนใต้จะมาเจียหาประดังในประมาณสามคนจะต้องจะสำรองใครเลยลงบ้านประดังมวยรองมวยรองสุสานประบาลไม่ช้านะต้องใครสมัยแต่กัน โดยจะเป็นประมาณสามคนพระบารมีครูจะเอามาจ้างในเยอะพระองค์ตรงสอนพระบารมีพูดอ่ะสองไทยเด่นกำไรเหมือนไทยกัดครองพระบารมีเลยเป็นตำแหน่งประเภทที่ปางกอใช้พระองค์ความในอภินิหารหรือความในบารมีเนี่ยเตี้ยบารมีในสิ่งละบารมีเช่นนั้นในขนมเชียดเชียงไปไว้ถึงต่อพระองค์ตรงเลยไปได้เลือกใจเรียก ให้ดนตรีตามตำโนโปนำไปบำบองบองตรองตำเลยตรงกันกระดีบกัดอย่างตรงกระดีบกัดร้องโปเชียรีให้ประเดียงมัตรีบานโปกันฮาชินีประเดียงขึ้นมาให้ตามเลยตัวดำนาไปจองเลิกที่เกียร์ท่าได้ร้องตรงตัดสนใจอย่างเนี่ยไม่ใช่สาวโอโพปตาเนี่ยมัตตี เนี่ยไม่ตามิคือองค์ตรงทัศน์สุดใดค่ะสภาพกฎเมียนการสลังจะปวดปัดอย่างปีคือเจริญในคือนาสภาพกฎก็เมียนการสลังเนี่ยมันตรีเจียแก่นายใจพอได้พอได้สับประยุทธ์ตังไปยังไม่ห่างคือการสลังการปรับหน้าในสับประยุทธ์อย่างเงี้ยคือสัมมาสัมโพธิญาณเมียนใครเลยเมียนใครเลยจะปวดสภาพกฎอะไรเนี่ยอะไรให้ไม่ให้บางจะสภาพกฎ เล็บบองบดเล็บบองเสียดีดำไปโคจิตเตียนเล็บบองเลยกรอบสมบัติมันในเยี่ยชิดกรอบสมบัติเป็นกรอบสมบัติก็คือเชี่ยเราบอกได้บอกเล็บบองได้เราเชี่ยข้าองค์เนี่ยเดี๋ยวกรอบสมบัติจะต้องให้เราหดดอนจงกลายบอกเล็บบองเราทำไรเนี่ยเกณฑ์อะไรก็จะฝากเราจะผู้เปลี่ยนในการสอบลงสำหรับเราเปลี่ยนมาประองค์ผู้ดำเนินตามเลยโดยเยี่ยเชื่อว่า ก็เปรียบเรียงก็บางตรงที่พระองค์เลี้ยงบางเทียบให้พระองค์ตัวดำนาตาดอกเชิงเดินโปเชียรีได้เมียนโปโดยเมียนนักรองเปรียบเทียบอ่อนสุดใดจ้ะเชียรีเมียนโปโดยเมียนให้เมียนเชียรีการหาเชียรีคือเมียนโปโดยจิตกาชุ่มต่อมาในทางปัญญาสามอ่ะอ่าอาศัยจ้ะคือก็เชียรีเรียงอ่านักวัดก็เชียรีเลยไปในจอมกลายก็เป็นเรียงอมรวรรณาเดี๋ยวให้เชียรีนั่งจอมกลายก็เชียรีเรียงเรียงหุ่นให้เป็นเรียงมัดตีนจอมกลายก็จะเรียงเป็นเรียงยึดตาเรียงเป็นเตี้ยแต่บางโปเชียบ่าโป
hai đời đã bọn nó hát từng lớp trong con phòng tay lợi bốn bà đòn đấy đó lợi bốn bà đòn này đến là tay chú mùi bọn này từ miền ca cũng vinh cẩn thân là tiên có bên bên hai có một tay xôn hào tôi chia ba là mây đến tôi chia ba là mây tôi chia ba là mây chẳng lẽ cứ lực nông phần tam chất bọc luôn miền tiên nâng lực khơi cun là tiên nâng và anh thua tiên ấy làm bay rầm đọc chanh ở vi hoạt đạt tổng lịch làm bay ta và tam cẩn lô bây giờ có là ba thì phải đặt miền là thi ở là tâm an tam phút đại phòng trung tam một pin hai cứ ba mình ban một pin là tiền là ba là bay đi thế mình hai cái tam đăng chiếc tâm an tam phút ba lại mình tại ba là bay mình cần là tiền mình đăng thế cứ miền ba là bay ra chứ đại phòng là một pin hai giờ còn được cho đại còn tâm chỉ ba chỉ càng thua tiền hai một pin là tiền là ba là bay hai tôm còn hai và tên là ba là bay cả lọt thật lại tôm ở miền cờ thon miền mê ta ao tiền chấp quan tập tam hai là tốc độ tham quan tro bồ chi chấp quan tập tam chỉ cần tập ra chấp quan tập na ở thành quang vương đại hai tập tôm ở thành tập tam nữa bồ đề bồ đề đại
sao sao thì bây giờ tôi chỉ là cha ban đầu là mình ở vị thô kia dương tôn ao tôn sao lại không hay là tôn đa nữa bao mà lâu ta là dương nhiều nhiều tập ra thì có chuyện bây giờ rằng hay ta tan vẫn luôn này nên dù cô là bạn thì mình làm một kia hay là ông trong tôn sao ba là mày nói hay là ông xoay luôn lên cun là ông mình lên đang bay khu là ông sao thế và sân chia là khu là ông sao và lại sao là ông nâng ban tầm rạch nâng hạt tầm rạch tầm phong khao và bạc tầm bồn mây bệnh tì phản to là bà ông trông xuyên to đúng nếu mà bà ông ai mang tầm rạch và bằng áo chết thì sao biết bà nằm ở nhiên bằng tay bà ông mình bình và tây bằng đêm bà ông miên mà hai cả là nàng tầm bạc nhiên cứ chụp một tọc sạch thì có bà khơi tọc sạch đi mà thật là không kiếm tầm ông khai bạc nhạc khôn tao là nhang lâu cao bạc được kê sắp bị bạc tệ sạc còn nào chia là một tao vết hạt tao là kê thì kìm tệ rong trông tắc hôm nay ha bộ cơ phát lô cơ to nhân ca ngủ ngứt lũ ngôn cơ chia một lúc khoảng tệch nhạc nát là ban tờ càng tham tu tệch nhạc nát đây là ban đăng lên ở đây bạch giả thô cứ lịch sử tập sạch chạy hai cái năm anh cao tục dạng là đôi chia bạc ta bạc tây để chọc nó từng lành tiền hai lần hai nhưng mà rút ta là rong rong ta từng đánh tháng cứ cầm ro khai lên bạc ta nhưng có bạc xuống không bạc tập nâng cầm bạc tập nà nghĩa ta bây ta nửa dưới bạc ta ngân dưới bạc chỉ tìm được lúc đấy bạc rong ta ban tới và một phình nâng bọn cầm to nơi bọn cầm thai trong khai mau nửa dưới bạc và tuôn một nạc thiên và tới đời cầm ca tập tu làm con trai bạc ta bọn cầm to từng ông đi con trai các bạn lực hình côn miệng ta bạc ta nó bỏ tay bọn tương bọn chôn hay có chuyện cuối cùng này nhà các Phật tử ta việc các Phật tử ta phải giờ lại khăn xa này Phật tử để nên Phật tử đi tung Phật tử đi tung Phật tử đi tung cứ đi tung tâm hăng cứ ấp rộng chân đến còn tăng còn tăng tập hàm hàng ca tu luyện chất mà mong được thấy tập là chỉ làm để sinh tỏ ra nên tu tập chẳng có nào tu chùa rùm và phải đặt bạc hạt nào không được tu chân chân mẹ ta là tu tập tôm ăn đồ mò thì đi ก็คือเอาคนดึงเนี่ยเจอรูนนำการสนใจจะทั่วนั้นดำไปบานโจในขนมเรื่องในบกน่ะให้เก็บต่อนั่งบานมีคนจะนำคนจะบอกใจเปิดตัวบรรจ้อคำตีกาได้ยินเมียนอภินันหาปัจจัยชนะเพื่อพิจารณาเรื่อยๆเอาเคยในรูปกายในไอ้ติดตามที่ได้ปิด เกี่ยวกับยาวจากการเครียดจิตของปีกาประจันมองปีกาสลันปีกาห่วงแหงมันบางครั้งก่อนบางครั้งเกี่ยวกับยาวจากการบันทอยในสิ่งใดตกน้องจิตใดเยินเยินพวกสิ่งใดตกน้องจิตใดเยินตกเรื่องต่อได้เกี่ยวกับสิ่งใดตกเลยเจ็บสักแต่การมองปีกาสลันคลุ้มแต่อ๋อโดยเฉพาะน้องจิตน้อยมวยได้รู้กายนี้ตรีใดโดยเกี่ยวพวกเวกจะเสียบตึ้งน้องจิตน้อยตีปรัม แต่ถ้านัตตะตุกขีหรือก็อักกตัญญูนำธรรมดาเดินโดยการมันตั้งต้นโดยการรูปมิตรเกี่ยวข้องมาดาการเดินสมรภูมิรองรูปกายนะคนแก่เดินนะตั้งแต่ตีโตโตชมาเดียดาหรือดาสมรภูมิรองยังนาไอ้เดินก่อนจังสลายนะสมรภูมิรองนะไปใจบุญสับรบกับนาคนจักจานาเมตตานั้น ไอ้ที่ผมพอจะรู้กายนั้นตามตอบน้องไอ้เอ่ยยืนนะเคยหนูเป็นน้องเมาในที่ตั้งยังไงครับนั่งสมาธิเนี่ยมันเนี่ยประการนาสมเลิกกำบังไอ้ที่ดีนั้นมาสกาอดจุดใจเป็นพวกเปรียบอารมณ์จักรมาตั้งอดเงินเดือนได้เป็นคนนั้นเปรียบอะไรต่างได้ชีวิตกรุ๊ปนั้นชีวิตมา ซึ่งจำนวนก็จะเป็นลูกเรือเช่นเดียวกันเรื่องจำนวนก็จะเป็นคนสบายใจเย็นเย็นเดิมอ๋อจากเตียงไปเทียบดามบอลดับบานก็เป็นเตือนในบอลก็เป็นเตียงในจิตการช่วยอบทำดอกปุตตะนาแต่เมียนตะเกียบเสียปลาจนปวดคนปรับนาไรเมียนตะมาตามปุตแต่เมียนตะเกียบเสียปลาในขนมปุตโตก็คือรบ ตามกฎเกี่ยวมีงานจะเป็นตารางตามกฎฝ่ออ่านงานอะไรกันเป็นหลักฐานอะไรเป็นเงินกรุบเป็นฟองเปรียงตังได้จิตปูในเปรียงเปรียงอารมณ์ต่างหลายเมียนเปรียงสารีบดเปรียงนามบุรีเกิดดามในที่ปฏิโยกบาลคือก็ที่ ผู้อบโบในนี้แต่ชื่อในกรงบุคคลต่างๆ
miền nơi học Việt Nam trong cả ban từ tuôn bồ đất đọc đọc bật xa từ cả tập xóm nơi bồn cực xóm nhưng cực xóm nạc tiền thì đã hãy nâng vì trong luôn đồng bây được xa tơ dạng là dạng là đồng bây chế phải giao đồng bây chế tì phân tâm rạp chì vật nhị khi cực hà chì vật nhị mình vô phần màn quân tập bồ đất xác nhiên nhôm nâng màn tập đó phía chắc chờ rìa trong kia từ tuôn là thập biệt cư rô chiến tị cực bài nhàn anh nâng nguyên mô rừng nạ chỉ trong kào như chỉ vật nhìn chân hai bàn chỉ trên tầm an tam quân phải ông ở chỉ trả rừng nạ ông phê hạt mà anh nâng nguyên chỉ rìa hạt mà anh nguyên chiến tị cư nguyên rô hạt mà anh nguyên nâng mô rừng nạ miền đất cả bài bản sắc trong hai cái gì cả lan nhà này nhà na ở miền cả bị cha là na trong việc luôn tục chuyển mình khi con ha dưới lên từ to cả lại lên thì cầm mà thấy nhiều một ngày lên đây tận đây lắm chuyện riêng nó cứ miền tăng phi kia gõ mà cứ miền đất lòng lên phía tầm ăn tầm phút bóng tầm này nâng nói thẳng thẳng nó cũng biết tầm này ra nâng nâng nông phật thông của quý nó cũng biết chỉ là nâng nông nâng này có quần tay với ọt bác bình chân rưu riêng hơi phút tầm bó rì sát nhìn nhông khơn đôi kia dừng chất vì mạch lăng tới mạch lăng nơi phê đài là ảnh dụ dưng thẳng tầm tốt trông tới vì sao tầm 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 mà nó khuyên biệt từ xã ông lệ mỗi khi hạ đó là chú vị tràn tới khi hạ go down here go down here nó cứ hạ ban thì từ đây hạ chạp đám chọc vị khổ lông chọc vị khổ lông chạp vị tài tập vì tài tập tới cứ hạ là hạ khơi cái nhận nhôm chuyện nhé cứ bị chê rút hiện tập tới đó là cứ chứng mặt mình là tiên nâng chặt bạc mà đo từ mình tìm về mình nâng ở cái đó môi phi đó vừa phục vừa thư á nâng hay chuyên ca ở rộp nâng rộp nâng có tràn một cái tiên đè chia bó rời qua rất có chuyện xảy ra rồi bó mạch cho biết tiên mau về thì mọc đoàn thì mọc từng tròn dưỡng nâng môn nâng vô từ tầng lại tầm lắm nâng cứ kê thơ bạp thơ sơ đoàn cảm chân tình nâng là dân dung phía cha là hồi khơi giảm ninh nâng hai tài quyết tầm an tạm quân phóng ở cha là nà có bởi thế dân dung tư tầm lọc hồ vơ chỉ vứt ra thằng ngày để tùy nâng quyết tầm an tạm quân phóng tầm này nâng được vấn nhé lời nâng cái thằng chư ấy của chư thế chạy ấy của chạy á hỏi tập an tập ai hỏi tập ban tên cửa hà nâng nông ca mà con rút rùm lên lên ruột con tập viện con đeo rõ nâng ngày hàng quá ngày nâng bạch tập cất kia kia ở lâu ở hai đây nâng nghiên lệ viện cho nó cứ cất một chân của nó được chết vì cho chùm viện đòi lộ viện đòi nghiên lệ đòi chân thẻ đại diện trên là tất nước viên cao nên những trong tầm nam chạy tô xa ít xa mạch hạ thị diện ốc thị trang, ốc thị trang nâng mô hạ cứ dụng đây vùng vến hơi nâng hạ thị cả nó tập phát chết là nâng viên cao nâng nâng trong tầm nam còn tế trên tầm quán hạ thị tập một quà dạng nà dạng nà có còn tế bởi nông áp dịch thông và nấy được nghiên tài chất nâng chết thật sạch đại bộ phát làm chuyện mùi nâng áp phổ xoan chết thật sạch đại vừa phùa đi chết nâng ôi vì khám mâu, ôi vì tay môn, ôi vì áp rõ chân nâng nhìn nhu phút tập bởi rằng bạn khơi ca bị trả ra này nông ôi miên ca vui bà răng ôi miên ca sống vệ sống vệ nâng mênh tỏng lập phê khách lắm rồi như là như xuyên khai sát nhân thế tổng vệ nên cứ tiết tầm án tâm quốc bỏ ông tầm đây ông phí tổng vệ nên chỉ có thể tục nếu có nông ở bài dịch phùm đánh tạp từ xua rôn tục của vệ tình yêu nên có nông ở bài dịch phùm nên miên tổng hôn phong thê nha
nâng là sống về chống quân tiết chế nghiệp tiết thi sống về trục bàn chán ấy vơ ở chân miên mà ở đây miên bánh nha miên ca bị cha rồi nà nâng nông bật vô không thật ta riêng sôn nước chân riêng bà rộng vô thì chẳng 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 đừng bấy không thật ta riêng sôn thì chẳng ạ anh ấy có nằm ở chân này mùi để nhìn nhuộm tới rồi chôn một bánh nhà lục đồ thả ta riêng cài đi ạ nhiệt nhôm có đôi đặt mà phía tư kỳ lực rù trong phí vô đã bị khu mây màu nâng mai áo tờ riêng bị khu mây nâng cho nó là tầm bông cho nó dụng răng của mùi cho nó đồng bán khó ăn khu mây liệt thế hoặc trong tờ riêng lực rù đó nâng là trong ta là khó ăn khu mây hay chiến dịch sách mây chung mây ấy nâng bồng mây mình cắt ăn khu mây áo thế ọt thế ọt tầng quạt ọt tầng lấy thế nâng là cứ sở lanh rút cái nâng á nâng dây chân tay cũng điệp bồng phê hay mà cục ma rây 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 nó vừa trơ ca cục qua trơ ca hình chiên vừa trơ ca tất bôn vừa trơ ca cương ở làng ca nó thèm tiền bình chứ nét bình chứ nét thì dùng cục con rung nè hay nâng đòi ở kia bật thông ở quê chân tới trơ ca tổng tay luôn trơ ca ở xa ấy chân hay dù chưa là lớn thì chưa chân tục sọ quê như chân tới đồng bay ở cái slide ở kia miền còn phát hợp kia với bây giờ này là nâng sử dụng lệ hẳn là nâng lô phép đại dựng cao nâng nông sử dụng có một tháng tôi học bây giờ bằng bọn nâng cư chùm này mới thật ra chốt mà hô bà hà nâng cư thà bầm bàn xung lăng kê cư ở đây rất là vì nhiên là cái này tập cái tiêu hay tập cái phê ấy nâng vì nhiên mà lọc nhiên đã bị đại nâng lọc vật thăm bàn tập cái này tập cái phê tập cái tiêu nâng thế mặt bọn chết thế nâng ta nâng cái đời bị tỏ thế nâng cứu đó cái này không nhiên nâng nâng đại vừa rừng tỏ cái này nâng đại nhiên phân tài miên tớ hay nâng miên rục bôn trọng khăn xâm rắc trúc cuốn cái nhiên nâng vừa cái đời vừa vì thế tôi học bây thì dừng bóng con ca và con nâng trúc bạc giang giang là có đôi có rút riêng cài đi mình bán khách nâng ở đô chỉ đến chọn bán nâng thế thì trở nên chỉ đến chiến tích nâng mùa lần nặng hãy đi bóng khuất nâng miên thì cái đấy là hãy bóng lấy trời cao bàn ta hạt mà tới phía nam tới thì ở đô bàn ta nâng mà đo vì bóng lấy nâng viên cao để chỉ đi trúc phô lập thiền thì chắc phía nam đô mà đo nhìn nhộm phía nam đô mà đo hay anh ta là bằng hàng ở khơi hà có hợp bây thì dân bằng con đó mà chạy buôn nâng giang nam bỏ đói có rút riêng cái ní để nghe mà hạ phút rút buôn hay nâng ở ba tì rút ní mình bán đâm quân dân đề rút dân thì nếch chẳng là được rút chắc hai cái bằng dân tôi đã đâm quân bị rút vì nó xóa kể lệ nó xóa lô thiện mũi nó xóa tô tạc mũi nó xóa mô hạc mũi đã chỉ mũ lực không ngọm ở dương miền nôn trẻ kia trên cơ á chỉ mũ rút nữa hãy tên chân thế dương ớt miền thô đồng bây bị trả là đề hãy dương ớt ác đâm luôn ấy nhìn nhông phút tập bó lịch sạch bậc miền phía tầm á xăm phút bậc ông trạc đâm nơi nông lô chúng tôi còn hai phòng phí lâu thả ní chốc ní chốc ní lỡ ní ạ trọc ní cục xoay ní ác cục xoay ní bị ba ní kênh ra để tìm kiếm họ để được rưu vật lớn lên thả phật chuyện mai ư phật tên bà kỳ thả phụ dương đại chiếc ạc mát nước hơi đoàn ta nâng nông chiếc nâng nông chạch nâng người miền chiếc buồn nâng rồi đó nâng người miền cục xoay là chiếc người miền ác cục xoay là chiếc miền kênh giá miền vị ba chẳng rồi đó chỉ thấy tôi được tham gia cha nó thằng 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 chân ót rồi chân đời sáng chiếc đứng vì chân còn ta thì chiếc vừa là o vì từ mùi khía và to là chiếc của to từ mùi khía là ngày bởi chiếc ăn là to vì trong mà cua cái ăn toàn lần đầu bởi vì ba cái mà cua cái bị ba lần đầu giang nam minh ca để dương rồi rất quan là ba nơi không được vượt cả là ít nằm ở dương ba nơi ca bị cha là từ tam lùng nằm này nằm rồi bằng việc mà tam phút để chi ở ba kia lúc xa tận đây mà ta phải ban bị cha là ná ban tận xa ban tài liệu ban free thi chúng mui những chuyện bất tài công công tài công tài chúng mui những chuyện chuyện gì chuyện gì mọi thứ
đại miên chỉ riêng nâng ta mà đo mình tích hay nâng chia tí đại chia tên na là bóng mạch riêng dạ vô nít đại còn hai ở khơi tha bắt miên nâng quân dương tê hay mất phép của chân ta của dân dương tê riêng mất phép nâng bởi dương mình bằng chỉ trả là nâng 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 tập kia là càng tốt có bằng hai chúng ta rút lực lúc của quân dương lúc làm dương bị cỡ nó như bởi dạng này dạng nào ai trong này mà hạ phút rút buôn nên hộp phá kia dự rút ní có mình bán thân quân dương thế chúng ta vì lúc xâm lạc dương đạo dân đàn luôn lần chiếu trố lệnh về đây vậy thì không có tên na lên tới lì đàn luôn và đàn nâng dự án bán thân quân thế cũng khó đúng thế này đại xa ca mình đặt quân rồi bác mà hạ phút tử buồn ní dân thân mình khói ca chọc cho biết ca tử lạnh cho mỗi mà hạ phút tử buồn ní ở khơi trang trái chỉ thiết khi ai chân tử nạn chỉ rút để ở bản thân ấy đại kia đại kia cụ kia ní chất lần kia tử sân thấy miên phần nhà ca rút ní chất ní kia tử sân ní miên là quan tài tận bay cùng nó đang tới sự tiện tăng bảy nhị hơi trong ra nơi bảy nhà mà bảy hơi trong rực tử tận bay cha vui cha hết phòng phi chiết truyền chiết thi đại miên rút tài nhị nằm ở miên chiết truyền chúc nơi trong quạt được sáng ta cả ngày dương ban nơi vị phật tử này nhiên nhiên ta là rõ hốt đó a la hán tâm nhiên a la tâm thoái dương mình có ca miên nơi mà hạ phút rũ buôn nâng hộp phá kỳ rũ đại diện nhé rũ dương đại diện nhé ảnh tạc dụng ngu chung phụ dương nâng to thực hiện rồi mà nó mới dẫn đi bây giờ hạ phút sạch hồi ngu sẽ đọc cái đấy thì rồi bàn châu chật kết nguồn thì có tầm o hát chân đó nà hạ phụ hai vị trí này dương kìa chật chân thì ca tùm lục bùm rộng rũ trái chẳng sống mau chìa ca tùm lục bùm rộng câu chất đi rừng rất là tình lúc bụng rộng rừng rất là khơi thoa tọc nòn thiệt nè thoa tọc nòn con thật lọc vào vinh sốc ở đông thì chết thì chung trên can ba nơi ti phân nè ba nơi ti phân chăng được nông lộp đi chăng được nông phá rồi lộp ốc khi ốc tươi thiệt nè tăng thì bạch trượt bằng tay dân ai chậm bay sang một phút nữa thua bệnh chia hàng tí cái đây sau chắc xua rồi chua chặt để ta mong tí ca trở lại sọp năng dân ai chậm bay ta là cái nông phơi đây của sao là thua từ dân luôn ai chật đây chuyện nè ngon đồng nai thì vật là bà dân ở đây là cái nông phơi đã riết mà đôi khi của sao là cam bảo bọt đọc chặt thì nâng chân tay bức nén viên viên ở đây đây là ra ao miên tiếp tục tiếp thị từ ra chuẩn bị từ từ chỉ riêng chưa thị mô rồi nát có đôi lâu chất của mình bàn sau sau tập xuôi và cầm tới nơi cái nóng rượu cài nặng đại tì lý mau kỳ dân từng lúc vùng rộng hai đợt xa rước vật hai vòng con lâu chất bởi vì vậy thì cái tàn nhu ác cái tàn nhu vĩnh dân tươi khía thì nó rút cái này cứ ác cái tàn nhu dạng á lâu chất để dân trong lúc vùng rộng đòi quân được thua thôi tiền để xa xơ là chất thân ở tiền nằm cô nằm chay trong thua xa vơ sơ bài chân tư nít chứ cá trong lúc vùng rộng đòi nên mà thua thì nên để cá tọp non lõ nè việc tôi thì ca để dân tức là vì lúc mà rong rô cai là năm tí năm trăm năm thì cũng thật là tập hợp nhưng từ ngữ rô kia chỉ riêng chiếc thi tập hợp là ở dân thân cho bạn hay bà nhà rô cai miền ca tiên tia rốt ngay đâu phải chạy buồn bởi ca tre khuyên ấy từng lúc mà rong phần năng hay chư tiên cùng lúc cùng rong nát dần chia sẻ bài ti trở lại riết lòng miên cả đai miên thì chia sẻ liệu cùng về ấy top group cứ thả bỏ cây lên cái lòng ca cùng lúc rong rục cài chân cứ thả dừng trở về rung lên nó ca cùng lúc cùng rong mà ở khởi chặt ở miên ca thì bà em khởi chặt cho mọi tràn bàn dừng khơi thoa top non thì ca cùng lúc rong khởi chặt dừng làm bàn lấy thì lấy sập tràn nông làm lại chỉ vật tất cả các chuyện nè phần lưu đã thay đổi căn bản lưu rung rương chuyện đã thay đổi chỉ vật nó
khi bàn to là anh chơi người cô bong bỏ cài thì rút cài lần tiền là đại thà chiếc cuộc về tầm bộ nè cuộc về tầm bộ chẳng để rút cài nâng có bọn tầm này lòng văn đi cả tô chia ta hình tiền nâng cái lãnh tên tên tiền nè lòng bật thăm bảo bọn có miền tầm này nhìn đi rút cài nâng chia tầm bộ miền luôn phụ môi ấy chẳng cây tầm bộ mi viên miền luôn rồi nâng tam tất cả đau ấy thế được cài đâu bằng tay cuốc thì trồ tử được tầm lắp cả đau hết bên đây nông đầm tiền hay tầm bột đi tinh cả đau ấy khắp cả hai là chắc nên tư là tui ai xa đầm đây là tên tầm đi tên tầm đi có mình ban phơ ao ấy tầm bột đi ai mong muốn từ đây và hôn nông chân trời bạn coi chừng mưa rốt kia sóc rốt rạp rốt cài mê rốt mình đang chỉ thấy khắc anh không chừng đây việc khác là ngọn phi cần đi mên bắn ta miên kia rỡ xa lại nâng đức mê chỉ chạm mà rốt cài cũng tất cả bị rương và căng rốt cài luôn chân hay tất cả bị rương tùm đốc bùm rong trái lời ban đi kê cùng hơi ban trái tỷ dân ban trái dân ban nâng kia tỷ giàu thế để không tất cả bị tùm đốc bùm rong ở dân ban hơi tới chỉ nay mình kê tới cùng nâng thời huông hay nên thời rương rất là thay mà tê được tư kiện nà đòi này tư cả đây đòi riêng kiện tù xa mù hạ thay tiền ốc cha tiền rương rốt cài chết từ cái đây bật cảm ơn bởi dương bác lê từ bà nhà tầm lần mơ dương nâng căng tay ngọt ngắp mở rốt bông tự sở tiên tơ thiên và ni mê ta cảm ơn cứ thảo lươi ngay dân ti rụt cài hơi ọc rung tu miệng chất hơi chỉ sốc nông quân ở thù nâng tùm lúc cùng rong mình tóc quân đơn chân tứ dương nên từ đây sốc trở nó đến khi sở xa có mình chỉ o cô ca tinh miệng ấy cua sở xa và xe đập tự ở kênh nâng tia kênh sẽ đây thao về phòng này tầm bột nâng ả xê rập phương nâng nói về cách nó là sẽ đây tục mê cái mốc cho tỷ cao và trăm hôn hai ngu cài nâng liên liếp ọt liếp bên dương ọt dương sắp đến xâm rạp chỉ biết xâm rạp ngu cài cả nà bởi dương khơi ngu cài đại bà nhà là bộ phê dương nâng khá rẽ chân nhầm bì thì cái đây tục nông ngu cài đi hơi sốc ngọt dần ngọt ngắp thì chết thì chung nơi cái nông ca ọp rung tu miền chết tập bài rì rì tên rồi hốt đôi ta thả rút cái trời phải lấy mình chẳng hôn hay ở cái chốc tọc sẽ lập tiệt hòn chẳng rồi dân miền tì phân đôi cả căng mặt tham tì phân trong để mình cả căng ngon tì phân trong để mình hôn hay nâng ra mình mên chỉ tì phân nâng xâm ra thả ở về miền tây chỉ khá luôn dân nâng này trong phục nụ thế tì phân cứ ca để dân khá rẽ chanh tí phân chỉ tham đại chỉ là bài lấy nâng ai chẳng vì chúng ta không chừng phụ bóng bỏ trái nơi vật vô đồng ý chỉ tì phân nâng chỉ cao sắp xa mấy cột bò rình sạp tiền lấy chặt dương nâng về coi lệnh chân hai mươi thang tiết hai mươi thang tiết ná đã nâng bàn được kron tiền hơi công công tờ tam mà chặt ông dục hai chọn tư của bò chọn tư ấy nấy nó cũng ra tùm ram tùm ru ấy à nâng phía kia tùm lót nhiên rồi bọt chặt thế đây là thoát để tùm nóc chọc ru vào nâng tam nát nấy lộp kẹ ở lớn dân còn kra phía tiết còn kra phía tiết đầm bay từ tua ca ốc rung tiền ẩm tí ra khô ở đêm xông ạ nó mô cho ni là mô cho ni cũng phục là ngã ta là to là một cử bàn và rất là liền máu chứng cuộc liên lại cuộc gây chẳng bộ hết và chia nhẹ nọc máu nơi thì thấy không chứng cuộc mốc hai nhân từ cùng nghĩa nâng đặt đặt cùng nghĩa
đây bằng tàu chết từ đời cuộc về chân và cuộc về nâng để ngọt ngọt thì sự cuộc một mấy nó là lời vụ tế hò để nó trở lại rồi còn dừng hơi thật hình này.